Well Jabe cyn sgiala hi, fáilte go dtí episód ifir cear déag go plé go sprí. Se tan lá sort dorach agus ar floch ach chum a héine agus a cailínbeg agus sunny chum amach ar siúla ar maidin bhí me sort dígrasach gur bhí anún ar mhil amach me me sort stiláileach agus tú maim haimhail. Maidin a bháiste cyn dochirteach chur me clúdach ar a braim agus amach linn. Agus strach go lábeach le dí mar se má sásta fisin. Agus tá sé Eicimúis tá deach ben ar óáit ar bhúir tá sé deach caiite leir sé céir éile go te ar gaiirí doracha hána hain. Ní málam sé seo is náin se dúcha cho lua. Cuint Ní sam be sé an Jackar inir de dionne mar óhfuil tá sé dúchan is ní man an goachisiúnaíire. Fu mé ballíocht gon gym ach ní níos me ró vinnice mar was bín se dúchas dí agus cum agus a gáir a goláán nó go ar maiscail le sé maiscailach. Leis cealaí áhfuil tá samní a cumpa leis a saoú nó. Úsas gotí mí go lechan beidir sé seaachní chun dus bha se fós gail thart ar seacht béitir was a gaiidir a chartar a seacht, mar ha dúna an cud a hain bhil go le sin háartar duna teantifreacht. Se níorhil an bheith mo chonaí níos fuideó thua ná támuid. Tír eile was bín sé níos dúchan níos lúte ríist bh sé sin úsach. Sa bhí mé hen cuioinehar sin iné eisteach go leir meidir cuioúsart. Bhí sé háart ar cóg nó tetar cógu sé dorach agus ús mar tarráte am haon go minic ar plé go sprí. Tá sé nádarach agus tá buntastééis mí bhaantatí bhaine sin íomhre agus náid a gaiirí dorachas ar lua mar sin ach fós hain mai tú deacear a rud a dionne nó fáin rubba garí dóireacht nó mar bhí túrá siúlaid jazz tá más tróna san na te caiitin cú bí de dorachan mar se bíteide go réon rud dionne suirt. A gan am céan mar dúirs me níos cin episódeach tar episód cinint Tás a smáilm schail amach a siúlaid. Chfasúil an aim sem mag go leir suta bit an anna réalta go dhé ceala suta. Bhín cid a hain an ISS a bab in International Space Station is cos go se le fe ceil se caiite. Chum amach ach bhí me mai bh cuppanú me ráhearnach. Mal cheap mise gomach se sart nús níos cheamach goach se sa spéil le scam a beidir le bhfuil a chluig nó bhfuil go len, ní le sam rud mar sin nachas cosúil mé teanna is gan skippuí mar se tá mai nar se le fe ceach le beidir nómad nó nó rudí mar sin cha bé me ché tarnéileach a sin an rud ficinn tú nó réalteach sú é récha tá gur rud cinnte ráit sin. Bhfuil tú sú leis an orú omláin na gréine? Total solar eclipse, bhfuil tú sú leis sin? Se bhfuil cin dáta se sin. An tríú lá fiad go mí meán fómhar finnecha. Mar sin bim sin nechaní. Nechaní bim se cin céad. Se bhfuil bhah sé bíomhlam sa taiste go dtí tíorcínt chun ceanna eáil. Tá mé cepa mé cean sa Spáin an bblin se thugan mí lúnasa be cean sa Spáin. Ach bhah sé go jazz cean eáil mar Bin can omblan me sa Spáin. Se dúdurcha láir lei ach ní annach áte chuí áirt sa Spáin. Tá mé cepa sa deisceart ní bheith se mar sin ach sa sort lár na tíre. Ar Madrid. Mar sin cámuid lénta sé a bhá gaiir le go dtí an Spáin. Tá sam gríomh le bheith taiiste mar sin ní bhéon aibata. Se tá sam. Well sem mar ráim go minic. Ní mailim bheit tá ní mailim bheit san héfort ní mailim bheit a blain so is na le. Na a víns me san áit. Go bhí cin áit sa Spáin nó na Halban nó san Ostar nach as Berlin nach a Vienna bhí muid bí me sásta banim taine bheits ach tíach an sort an coplaúach le an well níos mú acu bín Well, bín fannacht freisin. Well, freisin ó formid sunnaí, ní muid náíir déitoch mu just dói thuirte nátechaíach fá sé an stress fa bheith taiiste leis mar sin dechan á fá go mu sin ag bailile de hisismóí agus ús dan á wete an sin ar ná sein. Tá sé siúd is ag mar riím nús há water bottle beag sé an gnáród. just comforteach.
á se cínse seach ní cinnáchan tá mai gur flé mu se episode cin ar flé te coppla blian a bheith bhí mu in éon bhil Alban ar mí meile sin 53 a hí bra 53 mar just cín chábhlíonn a bhí muid in é náit tí gaiirin. Well for me se méir chun an sin ó íar rodéan go mé me go bla líad se sairn. So ein duine tá géistecht choíans go begéistecht me se mar bhealach nó nach líanis. Go beidir fannamas san parkréile mó beidir go méid coppla in géistecht leis parkréile le a trein níomhacha sát. Né sanfu sin. Má tú a géist le seo ar an trein as gáile go bla lia de sairn. Ní an cin sicha cum mé brenn cin siochan me sé John be an rá. Se bhil beirt speclaí gréine agus caipín nó rud a cin choir incacnútó ní a gur méid daoine gur autograph. No selfie. Se nó selfie. Ach Well tá súla go bla lia mar níor man an le tamil agus an príomhrod tá súla ná donuts mar ní féidir donuts ví nach all an tíh se an siúna. Ní féidir an chuideáil in éad seachas snáir bla lia. crispy creme drointach. No. Sin ní leon substance an tá dúirdíoch sort níos an bláán le air agus tá siad sort term agus gréiseach grísíbe ag an céine agus no. An tain cinál Rovillish freisin ní sin go just chorbe. Is má agus níos am ní mal an sláir sin ní mal am takeúrop sin ach an rolling donut sin na donut is fear sa tír I mthirm se. Im nach lí agus is brand airnach nó cólacht airnach é sin an rolling donut. Mar sin tá ag sú go mar sin an céad se chaos mé sé bachelor's walk le donutáil choús a bhééis mé mac lia. Bachelor's nach chuil Grafton Street gar gon Stephen's Green an shopping centre sin nach chuil sinné. Tá coppla ceanm le nach chuil bhfuil cean ví sam le Liffey Valley ach ní an sort rá omláin is bh siúpa ach chéit swords nach ce bhí mu swords áún airt mai cepa. Cuile a tam sin. Bhí muid níos am dámuid sa Ballsbridge Hotel nó Óstan Jazz Cinch ar chu. Agus bhí mu rééis mar éonhar héint mu blaclí gan muid bleist donut ón rolling donut agus bhí busca an gus na donut sa siúmra agus bhí was a dearch facin sin siúm lap agus bhún í linn agus choirt agus is sin rid fágáil an Óstan thugmas fao thar go rá golóir cac éin ar na cáirní legus sa gárclós. Golóach agus bhí sé háartar tam sort mí dearfóver mí na saona bhí golóir potechaí anú sméir dómh mar dearra sméir dómh nó potechaí agus mar sin bhí an cac éon legus an curcra agus bhí tan na síalta bu eile choir ar na le choile cháir bhí cac éon cín sear. Agus fuúlaachchas a carclós éis fe seiceil amach an Óstan. Agus do rím bhí an stuff seo curcra le síaltas sean agus bhreanime sé sin agus bhreanime sé na cáirnaí agus is me díalinn tá éonthir cacian art fa agus chutúisteach is na Óstan a ríist agus bhí trá níos am cechaí ár sé sin mar níorthg mé fa deara táirú ach bhí tú gláán an cót agus cechaí an se mille se níor bhlás tú éir. Dúirsú ná se cosú le cacéin fa sé cosú le sof. sin chuirrma dóá le chéad ó bhí mis sé gí na donut agus bhí a chóta crochta ar an cair ag go marbeag sa sin lapa agus cai sin nuair a bheit mar plach as ceangus na donut sa sobasteán gur tháinig an sobmachchas an tíhheile an donut ar do chóta. Agus sin chumú se bach mar algur an airad cacéin choach me ó sin cacéin a chut. Tá scoile mar sin ach sé bí na don sin an jazz mar chun si neart sóhhaint agus ruí.
is cailem ní ar an bhamba cinn teile beidir nó dhé blian nó hóna dhé sin. Is an fi a trí tá ceap se bhí muidir le cí agus bhí muid nachfuil anad sipadóireachta shopping centre mór Swords nachfuil agus cainem bhí muidir pennies agus tá maiid be ceanna tusa bhí mis a scóin ar étan ní tuairta coprú dom le chuine agus cop níos am céad me chuna rúting beg nar ní féim chuin. Se bhí málaí atú sipa cin teile agus sin thugma bhí me fáil cuioinle agus nuair dí fad agus tá sort cé an gaiil go bhá sin an wic an sort srong beagtá sa gine níl sam. Erchaí ceancí le chéile se is dúirs me ofin an cuine sin mar sin bhí siad atad do láh leis na málaí. A sin chum mai suas le níc agus níor thug marráis na cuioinehait agus sin chuma isteach i Milano agus cé a bhí na cuioine fósa a láh. sé ní thug mar faoi dear teachúm haach hí tá ceapnar ar luachach. Couple euro ar a cinint. Níos an ba euro chuí go cean ar bhí sagmeach ceam amach le pe. Is tam cepa gur mu sé úmpraig an ná ní me gur siúlreis go pennies le níúirtereis ví gur a tíos goach muid. Well ní mar ggéir ní chuid mé nó a dhéh mohiíil mar se léar mar le tosaí sin. Tá me lein ó tá shopping centre sin an sioptá sin mór míteach agus tá sé stoi ó Milano ó pennies go Milano stoi go me cadú sa staid i Milano nach stoi go tugin se chuúg nómad siúl háirteir ar a leid tearn mar seachú misle héinhil is tam sé le le reis as í cuma arbte agus stralum agus tá an nírain rud na rud choch siad nuair sin é nuirdí sir dí luch se bhínta sam chuma siúmaisteach agus bhí me bhí sem chuigen den níor chéchanne doach a security nó den chéan éú le má se siúm amachlah tí me le gur í corpteis. Ní se chéiletí ha mar sé ríéis tin hí anna crosarm agus pizza. Bhí me sú le pizza mór bra mar dun pizza vegan doránaí má veganach go Milano. Agus dáirt mar a cinint sé. Ní féim cuiinú cintáinim bhí ar bhí darma chunig mar rúda sin se breid san go jazz áta me sin. Agus genúmat ar ball nó na dhé sin tháinig se seart eile bhí Paul mór ó lár a pizza as ceart sa teo sin. Ach bhí se clúdaí le salad. Was amtí fan tú pizza agus bíon blastart rocket nó fi cin rud air. Bhí sin an achan sin ar bhog tú an salad as meach ní hain pizza faoi. nach Paul. Mar sin is pizza bhí níos lú ná 600 calorí nó bhí cinint. Se diet pizza a bhí bhí ní sé diet. Tá go bh swapal mu sin. Bhí tú chuid Jimach brenne. Ní bh chain trí cína cup sin í beitte go mén sort súchach. Nís mar ceapú gur tú scam ru cinn sin mar hiic tú go bin rud gur féid at ardú ómí chláir. Pizza sin fi tú ar ceap siad nachúir faoi deara mí. Se tá dearmar hainúman pizza sin nach bí an fáil amach me le réis me me gan reis go me leú sinna hechan sé échaí. Tínte. sé sin fi a trí mar sé sin os cén cháh leanana chun inis. Tá dearh hí tusa mat lí. Ní hé seola se míana fi mar fin sin níos sé duna cháh leanana inis. Se bhfuil tá sú go mór le chara málaí eáil mar sin málaí mata tú géistecht. Seo de shoutout de saran mar sin bééis sin go jazz agus an sin tá obrille an am freisin thuas sin fáma go go suas ach be se go jazz cáde eáil agus mé thuasan má char Andrew freisin tásún go bheith mé sin agus donuts iwwer héin cáde iwwer dó agus sinna obair iwwer trí. Bet duna spailp Jer mu sin na tein na slí beún den inis meáin sin nach duna me spailp san gáir nó dion me spailp. Tás a rubbe gopair mar sin nach an Gun an rud céile an spalpín fána. Staig bhfuil nach an chéalann te ar daíon an suirt rubbe gopair nó ar ceáh seáit agus bhfuil spailp
Jon mespáil nó Jonna mespáil ní mespáil san háí na Jonna tú spáilpim le chia Jonna tú spáilpim le chia. I ce bhís Jonna sinné récha. No bhfuil cead leir faoi bhfuil NDA síní bhfuil Snééis féidir le na héistóí búra faoi thomíon na céad bheits me na hús. go cearca leir. Ní rúfa me ní rúfa me sinú mar Bé muid bé ar an toras eile flein an lis go muo go nula go gairid cúpa seachtain eile agus bé ar nimimecht cumsúla a chuna le ar naimseir ach tásúla an go méid an go ar blain mar leis a gálim beag agus le sunní bíte an Jackar ar mád. Iad a chuna sásta agus bhí go háirt má bhín rála, bug bhí sé chuna me sé ráis an seo trúna de lún agus bhí si rálal rubug agus níor me hain chumach ach bhí me gartas ar Chin is bhí glór daoine eile ar mád Chin is bhí cúpa duine chumach bhí an trúí am chób. Bhín sé ionintach choúas a stoppan san bád agus gan túach agus gan tú an téúr ar géibh bin se is faoisih mór sin. Bhín sort faoisih rubag fes an héir in is má a bhín stoppan tú tin na dosach le beidir deanúmad mar a bhín sort ar leid tá ní teróchan in is seach. Ní ré tú éon chean gan na gingins ar rahrain. Níon ar chuoine mé ar mhéon chuidáil bhí me gé crisps mar chuide sé sin ná. Well bhím sin ní an besart placebo nó cir a héinach. Bhím sé a mád copperturn ar aráintach agus tá me cearca leir ní mar neala ní me ítach a ní me róhanna ar a mád tá sé leinte nach ráintach ach tu me cearca leirach. Cuinim bheith tágáil gingins tá na sweets míltein bhegus sin bit art láid a bín go leir ginger sinseir nach an op agus camara brama goma éonhfuir bhí mé a mád na haid me sin mar is cos góhfuil Bonús leis. Se is cos go bhfuil gur sin targanna farghine mar má taganna géisteachtas má taganna chuinú heocanna saoir agus mainte maina lá mai te rubag plopach ar a mád sin focaile mí teine te ceil sin ar chapi mar dearad plopach. Mar me te plopach ar a mád bí caiisi ar na gintins sinna sena grú. Rud eile freis an ganí an na nab bheith brein ar an fón a bheith léh rudí ar fón ach nírá má headphones am. Mar sin bhí me dúíart bhí me breanúthart agus ús a táart postéir agus suirt cuairí crochtta suasta ar mád bhí me dúíart gan í sin na léh mar néad ceh bheith léh má tá tú gartá ar tíín ar mád agus bhí me ús amtí má ecinn tú focail níl tú an gan é léh ús ach bhí me suirt a gur á gan bh breanúir sin. Gan bh brenner má fón agus níach ní man éis le ceol ná potchéileach nerd. Mar sin bhí sé Jackar an tam ús an tamcha bhí me brenner má watch dus me caiise gohfuil leabhar má ús Johntain in isise agus níor nach cúidead nó me Johntainnach. Ar an chuí se go just reis ríist agus céidir eile is bear mé mocht ar mád in isne mar tá choir sa bhíad. Sin ru eile chamas cuioinhar mar Iloní chamas cuioinhar cáhfuil an cáir agus sin ó me fáil an pléin ó mád céidir eile. Se tá sam ní sama an gáil nuair a mór híd se ná just a gár ní gá nó bus nó trein nó a bheith mar sin sort ní gá chuinú nó sin. Mar bhí muid rá mar dú mu hána tá tá aimimsir nó an aimimsir ar a Chile tá sé sin sort níos smó níos táhachtta í beitir ná nuocht a haon mar se go minic má ceap gur mu se hánach na hánig mar se dosachta nach an aimimsir Chile ciún is níos ben ar an aimimsir is a ví naonnta sé sin sertach ach sin ruúd cammuid sin chuid gon saoil catú caafar sort. Sinné. Scuim san chéad nóla go chatú mó chumaide an affran agus was níomh muide go le an affran rovinnicach gan was chochmaán faoi nóla suirtaí a chumaán agus cheapú se go se anaisteach a bheith affran na méle, mar is an gaige a bh was na rítas a fas níos an gaige bhí an tafran na gúneach an taon nuair chola mis affran gaige an rim fas níos ná lápáric íonnach an sagart an tafran na gaige.
agus nuair chomé gotí an choiste saoir freisin bhí an tafran aige ach. Dúirsta go sé cos le bheith is sépal protestúnach nó cín sásna sépal pratúnach nó a bheith sásna nó rud a cinstíilnas mar te anna eisteach. Is ní sa éon chuid gus na focla agus bhí má bhamó bhí tunaínta seo cé ce nach chuil ag fin an na focla. Na páitrecha éisiart bhil go é héil mé roií bheith sinnar cinna sé a bhhir an anrástear le penú pe ar an nísa ach ní an bhrá se anéisteachcham. Bhí mé cáir sochraúta í gáilen ó mór hir hána suirtach. Ní máile mai ní máile ní bhí méid hefran ó bhína céireach ní mar ó chráfach mar chuine ach má sin héin dus mai méid sochratin rud cinint. nó bainis gan bhacha dúltach bhí mu coppla bainis mai an gáilen nó ar mór hir ach ní máilem efran béla ní samtar rud cinint eisteach agus sort galda nó sásnach faoi chuint. Ceachí níar nuir tú páistí bín siad sort ag freistal ar an efran na bath nó ceachí níar serving mass nó altar boys ceachí níar sin na ngailge. Se freistal sné. Te henach sé an gomór an bheith freistal mar Jimach an támhád níos éca Tá mocht tú deach sitin sin breanú bhrean inúsrá se anádach da mé freistal bh se sin. Se bheith John rudaí rudaí le John chuna súir ó cé a thosan is cum an gang a bhla nó cum clug nó ó an téanú ús a chuí chaú níos an chu an gaige bheith chéir an rud a bfach tú cuineál faoin cumíach nach go duiteach an cumíach nach hit sé an álar an patent tá hepa. Ach cin le blianta fád a bhí me Johnna sin agus a gúnaí Johnna sin agus nar bhí an bhí me antíúgurstach faoi bheith an chuirmach é chunáil anghar gon rud a sin nuair dear mar ní sinna bhí me níos lex faoi agus níomhah se chá gar sin gon cumíach ach is sin an tain uair a hit an chumínach ní an a réile néáil, mar bhí me gúna ceap an hit sé go Jo, mar bhí me bus freisar an afna blianta agus sin níor hitseach sin an taanúir hitse ní bhór me bheith anil chumlam hé. Tá áhfuil tálinn rud sin nach cuma. Kill ceanna maitáin a ríiste is bé. Well inis sin nervhí me dhéagurs bhí me roihan bheith Johnna sin bhíoch me breanú ar napáiste bhí aon agus Johnna suirt brena surb. Critique. Se. ní do chuid sin ní cheite bheith sé mar chum chuin is apa cecho sin clíginn níorrá se clíginn soach mai nuú go níhhar se chrá go is. Agus an sépil a bhíoch muideán bhíoch clog agus gang mar sin nuair bhah sé ná len cumínach nuair sé suirt bannaí ag an sagad bhah sé dingelingelingeling dong ach an sin ag an sépil sa céad áile céad srádáil eile ní raon dang ach op dúirt dingeling heiste an dang Se tá difri tíir dang agus ding nach agus siad na daoine sinne a bhí cead a op an dingeling daíana ach na daoíonn sin is sóige bhíoch mu sinna beidir an cid bhachán an tuisce chuirte gon sagart nó fi cin féin se nach mich isce freis bhíoch ach se cuian bhíoch muid rih an tefran bhíoch muid suirt Johnnaach cé nach cin ród agus cé bheh barteirtí bháin go náiltar agus barteirtí bheith ach dóon is go sé Jackar daoine albéid nach moch ach duine nó bertán se stóin is ach sé bhíoch suirt sprían á dhéanana sé bh Chris arne Chris ní me se bhíoch Tá ní cean ánach tíoch suirt cean tíoch suirt sam níos Tá heb go a dáirt marún op. No Chris hí haine bhachan sort níos an kilinn stop gúna bán an óní mis an gún an term níos an cin termsta bhfuil term a cin sé ach dá bán bhcha sin sin Chris haine.
Sta go bhín rud áireannach. Sné agus bhíoch is chun an chéadú thum isteach san siúmar beag níos an cin goigetar an sacristy bhreamanús a VIP go isteach an sin sort. sé ar táhaachta tú nó a cinint sort. Is bhreamanús a chola an brandworm sort. Well, sta go méoch, well, tatuair in sinna an ábhtóir nó gar an ábhtó mar sé bhacht daoine brandhairt bhacht mar sé sort. Is bhacht anam sa was dat an bhíoch nóchlitir beag choíocht an freisin. Is bhacht anam scrífo mat du le bheith freistal an céad seachtain eile nó. Is sin bhí cuidean a chua gúnaí ag afran iad a saran agus sin bhí cuideile bhí daoine eile chua an deadúna ach éonúair a bhachtú go an deadúna bfu se an eisteach mar was a decha daoine an difriúil nach bhecha de saran. Agus cin bhíoch sort grúpa bhíoch sort cór an deadúna ach bhíoch sort folkgrúp tún de saran. Agus agus is bhí trééis mé sé an muocht a chéile méoch. Bhí sachaid am cap go rubug sort caiimlint ach is cuilam bhí am tréimh se blian nó chaáin ag an afran deasaran agus deadúna. Mar sin was it so bhfuil méid áard sort was it ní am a gafran is sé gart le na sam cuiide bliana híns ach nach ban se ach mar sin achas do go méid George was it blinte i me gá afran choíachtain mar fioch me goán le mo mhamó agus mo bham agus mo dreirichaí í de saran agus is sin chaáin le moiad bfach muid cyclal go crochhuire de dúna ach ní ra sé rih cínte ó mach sé gur cyclal go crochhuire ach ní ra me gur goán deoch mai an afran fioch me gur bheith cyclal mar Nis am ruing sé John han lom agus was het nífach san chéch moch an aimimsú mar sin dánach mé chaáin ag gafran just ar an ddíortharátíos na bhatís nach moch mé gémocht deadúna ach an sin bhéin se go an deadúna freisin. So kom crochhuide. Sné soort cinál soort stoín ar hoog se ach finúmed go an ar meisceach fós hen bhrá ar nús. Sin cathedral nach Tá cathedral bhfuil bhfuil basilica bin an difrot idir sin agus ádaglis ach go machnis ach bhí an tá sean chapel an can a bhí hín méúil se né agus is sin tá an ceanú an apparition chapel agus is sin tá cean mór an basilica ach ní an go ddíoch cé sin. Nis am an ádaglis sé nó an which a céim eile níos le sin is airde beidir sam Beiidir well go handóil cathedral dearnan an sort an rud a sairtí cheappain suchan an chasbog nach an éid mai as in réigis nach a teanga sin marma go le mó ní seinolínis me sé láidin nó gréigis ach sílam go binne hialta leis. Well, cathedral nó CRT héad nos caid cathedral caid an chasbog seat of the bishop né. Sé cosú de réir an tidlín is cathedral nó ádaglis cathedral sépéil atá mar áit effigiúil siochan effigiúil an aspig ba bishop se agus an sin an basilica is a church granted a special honorary title by the Pope for its historical, spiritual or architectural significance. Ach déach se sin a bheith ina cathedral freisin mar sin níhé was it níhé gohfuil rud ina basilica new cathedral tá sin an bheith dárod. Ach ní sin ús go cean níos fear an cean eile sort basilicas rud sort difriúil ná cathedral. Was sort ar an stói grád a céine a híh táhacht stói ghlacham. Mes túlín basilica eile sa tír? Sta go bhfuil le céan bhát cinint. Na thug an pápa cuairt ar crochhuide thug? Thug? nó duine go Chabhas a chochtéag nó mar sin? Sin gotainna bhí Francis Papa Francis
Ní le nach péire in éidirn, so tá cean na cruchúra muo ach meiste chola cean eile. Ní le sam rací a bit. Ní heb, Gorca, ní heb. ní le sam. In nu an ngáil. Oh. Se loch durg. Oh. Loch durg se. Yeah. Na mar nach an náte vín stína go le ag cé é pilgrimage in gaige. Se bhíon te go le sin. Sin sim an nuair sam. Nach chuil cean an gáile fris nach chuil teach. Ó loch durg tá, che mar Sa- grat sa- fao basilica. Ní haine. Mar sin tá basilica an ach ní le chean agé se. Ní fós beidir go. Bís bh cean in is here. Well le téidir le gáile nach prísan na bhí sin nach prísan na bhí sin. Nach chu prísan ar an sih ach le Sa- siad ag Sa marrá prísan na bhí sin. Ní sem mar ein mírúil te aga besar mírúil se sin go rátar prísan na steach go prísan steach a citítril. Ach ce sin ní bhí déirtúil a cintíime sin cin chuige tair pilgrimage ba. Se. Stoi torras a ba torras a húrseir rud a cinseir well sinna bhídí seáin de tubaráin tas húra torras go tubaráin dhéocht teamas in ismeáin is chun de chláir is chun amara dhéo go tí le torras a húrteir tubaráine. Se sin tá tíocht an níos ar folklór a í thuras. Mar sé bhí me ceart. Má sinna déidir chola héine sin choil mar sin rátííomh te torras a tíir tubaráine. Nuair teampal beg freisin nó teapal chuíh sé teapa chuíhhaine torrasúirteir a teampal. Neocht tú ein chean ú héin seachas únar áúla ach neocht tú ina Choile láin ar bh tugn torras go tubaráine a neocht tú ein chean Maid an áíocht. iné a seile bhí mis chus cruch fág mí abach rud a riomh. Ní me crochháric copper turn agus Rud a riomh éna seile seachas crochfuide. Ní faoiá. Se le chas le mai mór. Bhfuil bhí bain sean frisin le Á se. Carolyn agus bhí me crochfuid a copper turn nach Was go jazz an sin na crochuir ach an museum. Hanach sé go mórlam na bhrimme beg thuach maiad seach me agus bhíoch soort cinál rud Jonta Susan was seanteach agus bhí an lab an chaile was it an cinál an chailech was it an fach an lab beag an sa tíhann tinne agus an bhean sort le an sort seáil dearag agus bhíoch nó dó cean dó agus bhí sé sort níos am agus bhí sort rud ag sort gá sort Nis am cin raige tar bellows mór agus sé bhí sé simú a chu mé ráis an sin mar chun na fást agus níor se chá cool is a cheapan ar bfu me bega. sé fós simú mátáin duna i crochhuire breanúir na dí sin. Well bín golóir nach mí golóir daine tuirt se bhí an le cuairt nó torras a thuirt sin gomininic éonar bhí mis an bhí daine gún. Well is na réire ní rud an na réire is sort áit an sort iarhólta má faoin dua. Tás a níl éon rud sort na réide specialta an hain mar se sin céir duile tan sort mar dúirt an basilican a cathedral mór sean agus is tá coppla sépal an sort. sé tar rinn sipaí na síl an sort was it souvenirs. Se tá. Cheap má dheadnú bhí sé beag éonúir bhah si go crochuire mar sas béal ná é sin bhah sé hart oorglik ó crochuir nó mar sin agus éonúir chaach siad an sin cheap sé marall go siad fáil chips mar dúirt sé éonúir chuá se an fuair si chips mar sin cheap se ágám mu go crochuir le chips á. Tás ar dochas tíochttar am hain níos caiint sé chips tan air for me slam chips a gé siopin é na strong roots meile man má tá sé begéistecht strong roots. Cholacht airnacht me ceappa freisin. Má tá sé begéis in is beidir bishop na an coppla peici an eisce heola am teabhah se go jazz. Bhfuil idir sin agus Rolling Donut níomhah me sin aróchanna. Sa níomhah. Agus Milano agus Menlo Hotel sin se lomuid sin coppa turnis mar se dearh an nuair a cin sa bosta bh sin go jazz is mar se begéistecht.
Ach river críochnas buid an episode seo bhí me giro an episode seo dhéana an ómós go mhamó mar neo an tríú lá go mí na nulag sé 5 blian an neo cála bhí agus ba duine an príomhateach bhíon se ní bha si gur was go méid sé leirt an nómar go faoi go fú go peblií ach fós éon bhí me gur a dhéúanneo agus an episode seo dhéana an ómóste mar bhí tromórica ar mo héal agus chama go go am lei. Agus tá mocht sí fós beonis bfach sí chéad im líana mar rugah níidir fri a cuaí ach sé bhí henach sé go mór an bhgéisteach lena chuid scéalta faoi cethir dínar bhí si óg mar was chuisí go sásna nuair bhí si hart ar fiblindíis na mar sin na chuid fihidí agus bhíochir scéalta go faoi sin agus Manchester nach se agus faoi bheith castal ar an éal an sin agus tíoch henach sé go mór am chalé agus Tá mé ansásta was a bhí mis fi a hocht beagna fi a níon ar cála bhí mar sin ní fu me golóir am lei agus ha an bhuiochas sin ach sé tá ansásta gur chas tu a lei freisin fin an. Ó sa cín se se chuine bheith caiint le coptar má agus chuine bheith caiint le faoi chuidáman ar bhí si Manchester sás na mí sam na chuí gotíí bheith 6 gotíí nó chuí gotíí tá cepa. Dúirtaréis an dar go damta áid sa chuig nóáid sé mar sin. A bhí si mar si temlia nó me míart bhí si scáma air chuná Bhí si 6 mlíana 6 mlíana chuine. A tá cepa bhí si rá go chaisí le glór airníocht tá cepa daoine chuna mar casa bhar sin agus gailge le go bhacha sin gar a bheith ní mar an beiril a Jacob an tamsin bheitcha a tamsin nach sé bena jazz agus sé bhín tá dear gom gur chas me lééis na má sásta go deóhhui sin agus Tá mé cepa ó má bhamó fuórmen an ghrá gon ghilge sa chéad áit mar nírá ghilge lífeic an nóinú ach bhí an bheas ag gon teanga agus bhíoh sé gún nírá ó níléon úlach breise do teanga chuinál. Dí an go héanana chuinál seachas tíor go bheith leir tean goháin go mocht tú an gaige bheit freisin bhíoh sé gúna an puint sin agus bhí simeice bhí folaice stoi óna chuid mhamó nó beidir tríún siar srámó go bheith srámach deach muide an cruústa bheith do chud súlas ar srámach a bhí srámó go bheith bhí cisin de be. Se agus rudí mar sin was it a dan sa kaint mar tiismóir nírá nífach on chuigach sin a chorbe níor ceadach go goige leir chorbe ach an sin dúirt sin ar chosa sí sin an sin fibgin tam san tríochdaí fó an gaige sa scoil hí ar an sástéis sin eáil. Rud eile freisin tá ítach go se an dúr hála se go rá Tá an rud an bailúch an scoile chua daoine timppel agus bhla siad ólas ó páistí bunscoile páistí bhí rang 5 nó rang 6 bhí na páistí go bháile scéalta áil ó ús tuismóirí nó daoine Somália teachtarrá go scoil agus é a chuirt chób agus bhí sé bailí le ús suirt scéalta agus suirt béile just is rudí a hafat agus rud ionintach sin mar níos tá sin an go gotí dúchas Pcaí agus tá an breanú ar an bailach an scoil agus tá an na scéalta a hafad má bhamó ón thir a eáin sin is sé ionintach Tá chuid scríbnacht th cín ar fáil Mu sin bhrám a go bhfuil ní le tá cópanían nó cópa go más nach chuine bhrám sé is smuoineh ionintach sin mar fuaisiú go leir ólas agus an bailach an scoile sean simú Tá sin an luachfor an luachfor. Má é on tappic gur bháile taidú an faoi túna chuirteach an sin sa chuidú mé agus chuidú gailge má é on tappic nó má tá áit tá tú an áit ran agus breanú ó céin áithfuil bhfuil an tóla seo tíochttas agus cinnte bhil é mátáin duna gur bug spáisteirtaí an ar an síomh sin tá se an bh dúchas Pcaí agus bailochan na scoile nó the Schools Collection tá ar sin. Ach tá an bhuiich go bhfuil go ram bhamó ag an níos ag an náam gorásí san áirh lei sin mar is rud an luachhar sin na bhein. Cínte. Ach sé mar sin chuig blian a chuig blian a chála bhí ach
sinné cuiine mar cuiine mé ar go jo mhamó Mary. Is tá mai ceapú freisin ghfuil go bhfuil go dá chosaile do bhamó go fisiciúilta mar an taobh sin mar a deara chuineáin na bheith chuineáin a slunne. Sinné. Se go tuachchasú leis an taobh sin mar a deara sa mar se tá na jeans tána teisteach éibbans na jeans ach Sin bhí me se cho cínte goach an cáim beag an cos lomsa. mis freisin. Tá sí soí le clón híte. Tá sin na léirí na léirí sa teann na saoir tá sí bhainníos cos le taobh in na saoir a réchaí go háirit. Hop na léirís Cimimiid glún siar bhí an léir sin áta go si ar 1700 a cinse réchaí. Agus cé a hain, ba duine suirt bhí an láidir bhí an a cinse agus. Well caiise go bheith well tan dan an taine mas tan a ghilta agus na léirís tá fanta teata sa tan na tal an na bóilteachis na gáirta le sart bóilte chéile tá sams na daine tal sein héin is léirís a lugta sart bóilte ar na lug mar se sart sinna na léirís. Sinné mar sin beidir go bhága muidir sinné ce ceappa? Se níor go léon rud eile rám. Sné mar se slán go fóil.